povu Buibere no Maubere. Tomak loron 12 de Novembru sai hanesan loron istóriku ba rai doben Timor-Leste. Hodi relembra fila fali juventude asuwa'in nian ne'ebé luta ba ukun rasik an. Husu nafatin ba juventude foin-sa'e sira atu banati tuir ita-nia erói juventude asuwa'in sira-nia luta. Kuda nafatin amizade iha ita hotu nia fuan. Viva juventude loriku asuwa'in! Viva Timor-Leste!